sinistre tombeau, mon pauvre Malmotte. Mais c'était pire lorsque tu étais vivant. Dieu merci, tu es mort. Je tenais à m'en assurer. Et plutôt 1000 fois qu'une. Ah, si seulement je pouvais faire disparaître tout ça. Tous ces murs qui ont abrité tant de haine et qui ont protégé tant d'horreur. Ah, Malmotte, tu gardes une dent contre moi. Même anéanti, ces débris restent haineux. Cet endroit est décidément répugnant. Je n'ai rien d'autre à faire qu'à oublier jusqu'à ton souvenir. Sinistre Malmotte. Cette petite chaîne de Clémentine, grâce au sang des Mérats, je vais pouvoir la projeter dans le temps. Je vais te faire une bonne surprise. Attends un peu que je te trouve, toi et ton cher père. On va s'amuser tous les trois. Cette fois-ci, je te tiens à Clémentine. Et ton pauvre père n'y pourra rien. Cet orage-là n'est pas n'importe lequel, tu sais. Tout mon pouvoir est à l'intérieur. Alors après lui, ce sera pire. Oh. Élise, tiens bon, j'arrive. Ah. Je pourrais vous tuer comme de vulgaires insectes. Mais ce serait trop facile. Je vous réserve un supplice bien pire. Un premier enfer, la guerre. Grâce à mes pouvoirs, je vais vous propulser 10 ans en arrière, en pleine guerre mondiale. Je veux vous voir souffrir. Tu me le paieras cher, tu l'as encore sauvé, mais ne te fais pas d'illusions. Je me vengerai. Je traquerai Clémentine jusqu'au bout du monde, et un jour je l'aurai. Je te jure, un jour je l'aurai. Quant à toi, j'ai voulu créer une nouvelle race de grognons, mais tu ne vaux guère mieux que les autres. Allez, va grouiller tout seul. Tu auras bientôt des camarades. Qui se répète à l'infini, comme c'est pur, bien trop pur. Le sang d'une petite fille sur la neige, ce sera mon drapeau. Au pôle Nord, Clémentine, je te ferai un tombeau magnifique. Par les trois furies qui m'ont enfanté sur le lit de mes pères à cornes, ce barbac ne vaut pas un clou. Debout impotent, tu oses te plaindre, alors qu'elle est à la portée de ta main, vas-tu te laisser encore longtemps ridiculisé par cette maudite fillette. Et c'est vivant que je la veux. Le plus vil des clopantes est un génie. À côté de toi, Barbac, jamais Clémentine n'a été aussi près de m'appartenir. Et tu n'as même pas été capable de la cueillir. Je te déteste, Barbac. Va grouiller pour l'éternité, misérable punaise. Écris de jolies lettres, raconte à Emira que tu es heureux. Car te voilà embarqué pour un très très long voyage. Un voyage dont tu ne reviendras jamais. Quel courage magnifique, Clémentine. Allez, viens, Clémentine. C'est la fin de ton voyage, la fin de tes soucis. C'est longtemps, Clémentine. Emira, je ne croyais plus. Tu n'y croyais plus, hein? Mais moi, je l'attendais. Elle t'aime vraiment beaucoup. Vous êtes inséparables, n'est-ce pas, Emira? Tu n'as rien à craindre, Clémentine. Et alors, Malmotte, tu oublies que tes flammes ne peuvent rien contre moi? N'oublie rien, Emira. J'ai même tout prévu. Regarde mieux. Ce puits se referme pour toujours. Il n'y a plus d'issue. Vous êtes mes prisonnières pour l'éternité. Nous allons vivre ensemble, Emira. Nous ne nous quitterons plus jamais. Il a raison. Nous sommes prisonnières. Oh non, c'est pas possible. Non, ce n'est pas possible. Tu as gagné, Malmotte. Mais jette donc un dernier regard sur cette terre que tu aimes tant. Puisque ton puits de feu s'est refermé, tu ne la reverras plus jamais.
La terre, mais je la vois toujours, Emera, avec les yeux de la haine. Et désormais, j'en suis le maître unique. Le monde va enfin écouter la Satan. Ses yeux, c'est par ses yeux qu'on va passer. Tu as trop parlé, Malmotte. Je suis vraiment déçu, Calamité. Moi non. Vous avez vu, non? Vous avez les yeux comme moi. C'est Diego qui a tout fait rater. Oh, un sursis? Je vous demande juste un petit sursis de rien du tout. C'est chaud ici, hein? Je suis fatigué, Calamité. Vous êtes un déçu. Vous prenez pour des ailes. Mais vous n'êtes que des mouches. Des mouches, je pourrais écraser d'un doigt, mais ce sera un plaisir trop facile. Vous savez les sensations importantes. Eh bien, je vous l'ai dit. Je ne t'oublie pas, Clémentine. Je sais que tu adores les surprises. Héros sublime de l'aviation, continuez votre petit voyage. Votre courage mérite un monument. Ce sera un monument pour moi. Désolé pour la tenue, maître, ce n'est pas du tout dans mon genre. Ton genre? Tu as battu tous les records cette fois, Galetti. Et Vera ne s'est même pas donné la peine d'intervenir. Tant mieux, celle-là, je ne peux pas l'avoir en pinteux. Tiens, selon, tu devrais être intelligent. Je suis intelligent, d'ailleurs, c'est vous qui me l'avez dit. Eh bien, j'ai changé d'avis, et ne me contredis pas, tu reviens. À notre santé, Malmotte, dans deux jours, je t'ai fait les plus beaux des cadeaux. Les frères et la sœur, comment tu les veux, hein, saignant à poil, en brochette? Vivement les Pérous, je te jure dans mes mains que cette petite peste de Clémentine ne fera pas long feu. J'ai brûlé de patience. Fini les vacances, Calamité. Je suis fatigué de tes grimaces de singe. Grimaces de singe? Bon, singe! Ton dernier sursis expire dans quelques jours, et tu risques bien d'expirer avec lui. Je ne veux plus de promesses, je veux des actes, Calamité, des actes. Promis, je les jure. Bravo, Calamité, bravo. Record de vitesse, record de plongeon, record de bouton. Je te décore pour l'éternité, chevalier de l'ordre de la bêtise grouillante. Ah, non.